Iya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai nuju bala kitai semua udah ngintu diri kini bala kitai baka ke lemai tu. Nama enda engkayu kitai wai. Au arap ke nya makai mega au. Nyadi munyi ke udah disemaya ke aku dia da lemai tu kitai deka begulai baru betunga duduk di ruai mending ke cherita antu. Au. Nyadi aku udah madah mega uhh ngelama tu udah tembu ensera kitai iya nya ensera endu rengayan Bunsu Ruai kitai deka ngetu enda lama. Au. Reti ne tadi meri awak ngagai segmen tauka program cherita antu laban bisi ga bala kitai Rindu ninga cerita entu mega. Bisi mega bala kitai rindu ninga ke cerita jenaka mega. Nya alai nguneka ulih aku magi segmen kitai, magi awak aku empu endur aku ngeluar ke tiga bengkah tu nya tadi. Ensera, cerita entu enggau cerita jenaka au. Laban munyi ke aku madah mayuh agi bala kitai ke ninga, mayuh agi bala kitai datai subscribe au channel ti enda temuai tu, enda skip iklan nya ke medu beguna dia da aku tadi. Enggau naka ulih Ngenatai kediri empu ngelimpang kawa aku merindang bala kitai tiap pagi tiap lemai nengah channel YouTube Anak Tumai tu. Terima kasih ke sukung kita ngelama tu bala wai nyadi. Nyadi baka ke lemai tu kitai deka mendingka cherita antu ti amat nyadi. Nyadi cherita antu tu tadi di tusi ni aku empu au laban lebuh meh agi nembiak deh. Sigi diau di rumah panjai nganti ke nyambung pelajar nya alai lemai hari laban menua kami di ulu sungai din di menua Entabai din mih nya sigi dai segi utai empai apin datai jalai ah tau nya alai nadai mega karan nyu ngena enjin api nya alai suah agi ka enda bekena ke enjin api nya alai udah tu makai lemai tedudok di ruai dugau-dugau nunga kelita nganti ke mata ka tinduk. Pia iya nya alai. Nyu mayuh utai di cherita ke sida ke tuai rindu amat. Engka nya kini ngayu ke aku tu tadi rindu becherita, rindu bensera au nya. Ke nya iya. Au nyadi cherita tu tadi dikingat ke aku endang sigi dalam runding aku din mega tang arap ke ulih di Cherita ke aku mega malam tu lagi au ambi ke merindang bala kitai. Cherita amat nyadi tu bala wai nyadi. Tang aku aku ngena meda dulu minta ampun enti sema jalai cherita tu bisi sebaka kini enggau pendiau pengidup bala kitai ke ninga besehari-sehari ukai nuju kita bala wai nyadi laban cherita antu tu sigi kena kitai beperindang aja ngagai bala kitai kena sigi rindu ninga ke cherita antu. Berengkah kitai. Au nyadi ba siti tauka ba sebuah rumah panjai maya nya tadi. Bisi rabat orang nya dia parai ku jaku kitai. Laban sida tu tadi endang sigi jauh ari pasar nyadi maya Tu nyadi mega enda sigi ukai ke baru diatu tau ukai mega kelia au. Dia deh orang rumah panjai tadi sama baum sida. Beban sentubung ngaga sentubung meh nya ari kayu. Udah dibagi tubuh tadi dia deh sida tu tadi lalu mupuk ngiga kayu engkabang sida. Laban nya muntang agi pia ku jaku nyamai agi digaga. Enti ke manah enda sigi kayu kering ngambi ke tegut enda pia. Aaa mujur pengawa sida sehari nya ban sentubung tauka lungun. Sekumbang sida ke ngereja tadi Dia da mayuh amat randau sida. Tang mah bisi randau ke endang besangkut paut enggau pengawa ngeban tauka ngaga sentubung tu. Ngaga lungun. Becherita baka kitai ke berandau tiap hari nya mah. Nyadi bisi siku apai tuai re. Bisi mega bala sida ke nembiak nyendia. Munyi tu ku iya. Ngerara iya ke bendar iya. Ngingatka bala sida ke nembiak laban mayuh dia. Nyadi bala kita ke nembiak enggai kita enda nemu pengawa ke beketu enda tau digaga ngapa enda tau diudahka. Kebuah pia laban tu ukai pengawa manah, ukai pengawa gaga, ukai pengawa lantang. Kingat kena kita peda kita umbang kayu tu ditu. Anang ngambi nya sekali-kali kita. Anang ngemai semua utai ke bisi ditu. Anang naban ke pulai. Dinga enda lama udah nya nanya nembiak siku tadi. Nama alai kitai enda tau mai nya daki? Pia ku iya. Nyadi bala sida ketuai sama bepernih mua pangan diri. Ka enda nyebut jaku nya tadi udah dipansut. Ka nyebut tadi nangi ke bisi bala sida ke nembiak nya tatau. Manchal meh nya jelas-jelas. Enda enda lama udah nya madah iya. Madah manah ukai nundi. Au nya meh uchu eh ngambi kita nemu umbang kayu tu enda sigi ne tau dibai pulai kelebih agi tu ngaga sentubung. Mali pia ku iya nguji ngerari ke menya. Mali bekeni nya aki pia ku siku ga. Nya alai iya tu tadi lalu madah manah. Enti sema umbang kayu tu lagi abuk kayu tu lagi debai pulai dia da kita deka meda sebayan ti sema lemi semengat ti sema enda sigi buyan tau anang. Pia ku iya. Nyadi jaku apai tuai orang nya, nya mah penusah iya. Tang ka sigi udah nasit ka baka nya kini. Nanya ga siku tadi. Siku ke nanya keterubah iya. Iya baka ni meda sebayan ngena nya daki. Pia ku iya nya. Tusah tusah enda pia. Nyebut iya, nyunda liat iya ke bendar iya. Enda ulih di kelimpang ke agi mah. Laban sida ke benung ban perau nya pun lalu ngetu tak duduk belelak sida nya. Nyu baka ke berandau ngapa. Ih nya mah. Ko sida ke dulu agi eh. Enti sema endang sigi enda lemi semengat, enti sema endang sigi berani. Bai pulai numbang kayu tu. Repiak kayu tu ditu. Datai di rumah lebuh maya orang nyenggai orang ke nadai tadi ditunu nya tadi. Nyadi abu tauka aruk nya tadi dipalit ke ba mata nya baru kita meda sebayan. Tang aku ngena mekat anang kita nguji. Anang tatau sekali-kali pia ku iya. Nya bala wai nyadi. Nya alai ka nyadi dicherita ka laban utai tu amat nyadi. Kejang sida ke pulai beban lungun tadi bisi ga siku nembiak ukai orang bukai ke nanya terubah tadi laban iya enda sigi gamal enda sigi ka nemu deh sekali utai nya amat sekali utai nya enda. Diambi iya siti repiak kayu engkabang tadi deh iya ke ka digaga ke lungun tadi lalu tepu dalam kemut tanchut nya. Enda besai nya mesai tunjuk indu kitai mah. Bulih panjai sejengkal bai pulai. Endang sigi amat bala wai nyadi. Lebuh maya malam penudi orang nyenggai orang ke nadai tadi tauka orang ke parai tadi diuji iya. Iya ga meh nya benung tengah malam tambah ai ke bilik tadi. Datai di bilik tadi lalu diambi iya mah laban ditaruh dulu udah ke datai re. Repiak kayu tadi, umbang kayu. Ditunu ba dapur gis nya. Iya menyudah angus ujung tadi. Lalu dipalit ke agai mata. Tekala nya mega. Iya meda sebayan. Antu mah. Ngena endar. Iya tu tadi deh. Sepiak bilik orang ke rabat nya. Laban bisi tanju ujung bilik tadi. Pansut ke tanju ka. Nya iya meda sebayan belawan nya tadi. Mayuh amat ulah sida tadi. Laban di ujung bilik dia endur orang berapi nyendia pemakai deh. Amat ta enda nemu kitai. Tak ngayah ke utai menya sida. Tak masau utai nyiuh ke utai. Bala sebayan tadi. Nya alai nyu limpang mimit. Kala bala kitai tauka batang tubuh kitai empu meda utai tu nyadi. Meda bekeni tadi ku aku erti iya. Nya mah kadang tadi asi enggau lauk jampat bari kadang tadi enda mansau kadang tadi nemu enda chukup. Aaa tegal nama laban sebayan tu tadi mah ke dipeda nembiak tu. Meda ke bekenya tadi takut amat ka laban diruai ira benung mayuh. Laban nya enda sigi malam penudi de enda mayuh orang duduk diruai din. Pia ke nguan malam. Pansut iya ke ruai, nyau sedanah iya udah nya peda tak telentang. Laban peda ke bala sebayan tadi, sama duduk begulai enggau orang ke diruai nyedia. Pia mega, lebuh iya ke malik ke lungun sebedau gali sebedau iya ke telentang tadi nya, nya meh iya meda bala sebayan amat tak Ni ke berayah ni ke ngajat nya dia ngelingi bangkai orang ke udah nadai tadi. Ni kedua tadi tak ngenjun lungun tadi. Nya. Iya tu tadi nyu lemi semengat endar. Tak lalu tegali tadi lalu luput nya nyu begau orang rumah panjai ngidup ke iya. Nasit iya tu tadi. Ulih didup ke orang nadai ngawa meh nya gerai pulai baka selama. Lalu bepun ari sehari nya tadi dia nembiak tu badu agi manchal badu agi tatau baka nya. Ke nya ko cherita antu kitai baka ke malam tu bala wai nyadi. Bisi ajar mega ba cherita kitai tu nya alai ku ngeluar kia ukai semina di cherita aku pia aja. Enti sema utai nya mali enda sigi mali anang nguji. Enda milih ba nama pengawa ba enda milih ba nama utai tadi. Kelebih agi ba pengawa rabat ke tu mayuh amat peti pemali utai ke enda tau dikereja utai enda tau dilanggar kitai enda pia. Laban nya enda segi adat enda segi asal. Ya bala awai nyadi au arap udah tepindah baka ke lemai tu taja pen cherita kitai nya semina naka nya aja au tang aku munyi tadi sigi enda ngudah kitai anang irau dah bisi cherita antu ke bukai eka ulih Merindang kitai agi deh. Ngagai bala kitai kena sigi rindu ninga cherita antu. Bisi cherita antu betampung bisi au. Tang berubah agi kitai au pupuk gadai-gadai kasih ka aku mah. Ukai nya mai bejaku beketu bala wang nyadi au. Tak bejaku kediri tu ke bendar iya. Ti sema kitai tadi tak betunga nya duduk di ruai munyi ka aku madah ngelama tu nya mai amat nah. Sampai pegila ka aku nusi kitai. Ensera kini. Hmm. Sigi baka iya. Ya. Terima kasih ah ngagai bala kitai ke udah nunga aku baka ke malam tu. Arap ke cerita kita tu semina nyadi cerita aja. Au kena kitai beperindang tang taja pia bisi ga ngambi jaku ajar jaku lalau ngagai bala kitai. Nya ku nya tadi anang jelas-jelas ba pengawa utai kena sigi mali. Anang nguji. Au ngelalau aku empu ngelalau kita mega. Au selamat malam bala wai nyadi. Arap sinu jenak baka ke malam tu dani pagi pegila mujur bejalaika pengawa ari pagi datai ke lemai. Nya aja. Terima kasih. Mupuk aku.